Bia kä mal kä Nas Vision TV. Ɛnɔnɔ, tëëkɛ news update mi go̱o̱rä ba lar jɛ yɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ nhiam mi ken kɔn wee news kä dan go̱o̱r kɔn lat kɔnɛ. Mi ji̱ ram mi new kä channel amɛnɛ, go̱o̱rä wä bi subscribe kɛ nhiam. Kiɛ bi jɛ like nyɔk kä bi jɛ share. Ɛnɔnɔ kɔ ba jɛ kɛ gal man kɔn tin kɔkiɛn kɛɛl. Ɛnɔnɔ. Banɛ kulɛ wä rɛy topic dan go̱o̱rä lat kɔnɛ. Ɛnɔnɔ. Cu jɛ pɛr wee jɛ ni wä di subscribe mi jam ni wä mi ci jɛ ram ni wä go̱o̱rä di jɛ share alɔŋ ko jɛ la support alɔŋ ko bi jɛ share. Ɛnɔnɔ kä di comment bɔn. Ɛnɔnɔ. Banɛ wä rɛy lar dan, mi nhiam wä nöŋ ni yɛ topic mɛ go̱o̱rä bia jɛ liŋ gua, run ɛ cäŋ kä wäl bäkɛl, kɛ jɛn pay mɛ. Ɛnɔnɔ, kɛ jɛn pay dhiec ɛmɛnɛ. Ɛnɔnɔ. Ala cäŋ kä wäl bäkɛl ɛ cäŋ mi la tim kɛ 1991, Bor diaal kiɛ ji̱ Bor diaal ŋäc kɔn ɛn ɛmɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɛn cäŋ i̱ kac kɛ gat mi ca raar mi jɔɔcɛ bɛ ji̱ Bor ba kɛ nɛk ɔnɔ a Lɔw. Ɛnɔnɔ, mi la ko̱r 1991. Lɛ kɛn a tim kɛ cäŋ kä wäl bäkɛl a la run. Ɛnɔnɔ. Update mɛ kulɛ wä kä yɛ yɛn nɛ Nuäri diaal tin te kɛ guäthni tin thiek kɛ Ja̱a̱ŋ kiɛ Jubɛ, ɛlɔ̱ŋ ruacɛ kɛ Jubɛ kɛnɛ Bor kɛ Makal. Ɛnɔnɔ. Mi thiek kɛ kɛn guäth ti go̱o̱r wä bi rɔɔdu rialikä kɛ wä bi te gua̱a̱th mi gɔaa, ɛmɛnɛ thɔk ca̱ŋ ɛmɛnɛ. Kɛ wä mi ca ji̱ jek, ca ji̱ dee pal. Ɛnɔnɔ. Kɛ wä ti kɔrɛ ko̱r wän kɛ kä lɛl kɛn cäŋ mɛ lɛl kɛn lɛ tim. Cäŋ mɛ cärɛ kɛ cäŋ mi, cärɛ kɛ cäŋ kä wäl dhiec lɛ kɔn a tim kä pay wäl rɛw ŋäc kɔn ɛn wän. Ɛnɔnɔ. Cäŋ wäl dhiec kä pay wäl rɛw kɔn a tim. Mi jɔɔc ti kɔn kä pay wäl, kä ci kɔn ram mi lɛt kɔn jiɛk ci kɔn ram nɛn thɛn, ci kɔn dee pal. Ɛnɔnɔ. Jɛ ku kɔn la tim ɛ, ku cɛ bath. Nɛmɛ ɛ cäŋ mi la tim kɛ Bor diaal. Ɛnɔnɔ. Cäŋ kä wäl bäkɛl kä pay dhiec. Ɛnɔnɔ. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö run ɛ cäŋ mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ mi go̱o̱r ɣöö bi te kɛɛr kɛ tëkdu, ko bi te kɛɛr kɛ rɔɔdu. Ɛnɔnɔ. Ko ci bi jal bi pek dee gua̱th bi wä thɛn. Kä Jubɛ, Makal, Bor. Wi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k ti ci bi pek dee wec mi go̱o̱r ɣöö bi pek dee wec gua̱th wi̱i̱ thɛn. Ɛnɔnɔ rɛy wec. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö cäŋ mi jiääk. Ɛnɔnɔ. Gua̱th bi nyuur cäŋdu. Bɛ kulɛ jɔɔc wä mark ni ji̱ gua̱th in ti thɛn ɛnɔnɔ. Bi cua ko̱r mi gɔaa bä mi bi jɛ poc riɛl kä gua̱th in ti thɛn ɛnɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Jɛn go̱o̱rä bä bi lar yɛ kiɛ update in go̱o̱rä bä bi kam yɛ. Bia tekɛ mal, kä cu jɛ pär wec in wä bi subscribe kɛ jɛn YouTube channel amɛnɛ. Kä cu jɛ pär wec in wä bi jɛ share ko bi jɛ mat kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛɛl. Lat mi di̱i̱t lɔ̱ŋ wä bi jɛ share kiɛ bi jɛ mat kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛɛl. Ɛnɔnɔ. Kä mi ji̱ ram new bi jɛ subscribe ce̱tkɛ min lɛ dini wen, gɔaa, bia tekɛ mal. Thank you. Wä luny jɔk kɛ mɔ dɔ̱diɛn.